Indonesia lakukan sudah berbahaya. Dan gol! Kembali ancaman lagi, Ragnar Ronald bangun, satu tendangan. Oh, dan gol! Ramadan Sananta! Bila kita melihat suksesnya Timnas Indonesia menghancurkan Timnas Vietnam semalam, itu tidak terlepas dari kerja keras semua pemain. Tapi yang menarik di sini adalah laga debut dari Orat Mangon. Bagaimana tidak? Dalam laga ini Orat Mangon sukses mencatatkan namanya di papan skor. Dan itu menandai gol debutnya untuk Timnas Indonesia. Good job! Performa penyerang yang berkarir di Liga Belanda ini memang bikin Vietnam ketar-ketir. Puncaknya ialah ketika Orat Mangon sukses menyarangkan bola ke gawang Vietnam. Sontak pendukung Vietnam terdiam seolah tak percaya. Tak hanya itu saja, penyerang berusia 26 tahun itu juga sukses menghancurkan harga diri penjaga gawang Vietnam. Lihatlah bagaimana ia melakukannya. Menakjubkan, kan? Di laga yang berakhir dengan skor 3-0 untuk kemenangan Timnas Indonesia ini menjadi momen indah bagi Orat Mangon dan Jai Izzes. Keduanya sukses mencetak gol debut yang membawa Timnas Indonesia bertahan di peringkat 2 grup F. Semoga ini menjadi langkah awal bagi kebangkitan Timnas Indonesia di kancah dunia. Bravo Timnas Indonesia!